Паян чӑваш халӑхӗ Илья Прокопьевпа сывпуллашрӗ. Вӑл республикӑна 80-мӗш ҫулсенче 14 ҫул хушши ертсе пынӑ. Илья Прокопьева юлашки ҫула тӑванӗсем, нумай ҫул пӗрле ӗҫленӗ юлташӗсем, паян патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем ӑсатрӗҫ. Илья Павлович чӑваш халӑхӗшӗн, Чӑваш Республикишӗн тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Вӑл халӑх пурнӑҫӗпе, халӑх шухӑш-кӑмӑлӗпе пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та вӑл тунӑ ӗҫсем нихӑҫан та вӗсем асран каймӗҫ. Республика ертӳҫинче, Чӑваш парти обкомӗн пӗрремӗш секретарӗнче Илья Прокопьев 14 ҫул ытла ӗҫленӗ. Ҫапла майпа вӑл ҫӗршыв историйӗнче те питӗ пысӑк йӗр хӑварнӑ. Ун пек ҫынсем яланах халӑх асӗнче юлӗҫ. Чӑваш парти обкомӗн пӗрремӗш секретарӗн пурнӑҫӗпе ӗҫӗнчи чи пӗлтерӗшли – тӑван ҫӗршыва юратса ҫынсене сума суни. Кашни ҫынна тимлӗх уйӑрса йывӑрлӑхра пулӑшма тӑрӑшни. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен историне Илья Прокопьевӑн ячӗ ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑнса юлӗ тесе палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин.